2 fis y penwythnos yma, byddwn ni'n chwarae'r gemau ola. Ble fyddwn ni arni? Erbyn hynny, ble fydd y 2 yma arni? Mae yna gyfle, Atkins i Bae Colwyn. Cyfle ar ymwelwyr, Atkins ar draws y gol. Sut yn y byd arosod i allan. Hughes oedd i mewn na, ond ymddiffyn Pontypridd yn gwneud digon. Mae siws postyn cyntaf ma'n ymroi i'r rhediad a sut mae o ddim yn sgorio. Amon i Pontypridd yn herio Lewis. O bellter gan Lewis, mae'n un dda! Mae'r cyffyrddiad fel postyn oedd un y pen draw yn hytrach nag arbediad. Ie, Kieran Lewis, chwarae'r gorau'r cae ar y munud. Just dim digon i mynd i mewn, sy'n mewn i'r postyn. Ond dwi'n licio faint o positif oedd o ar y bel na. Amon eto yn herio. Ceisio creu lliw hun fan hyn, dal i fynd, dal i gystadlu, mae'n glanio'n garedig, mae'n gol! Wel, blerwch i ddweud y lleia. Lewis, wrth gwrs, sydd yno. Bler i ddweud y lleia gan y Bae. Amddiffynwyr ddim yn dda i Bae Colwyn yma ni. Ond mae'r golwr yn neis monach yn ni. A mae Kieran Lewis yn darllen ar agweld. Blaen i droed i ddweud i fewn. Mae'n teimlo fel un camgymeriad ar ôl y llall yng nghanol yr amddiffyn. Fan yna, gan Bae Colwyn. Symudiad gwych fan hyn, Amon ar sodliad. Ond yn dal i fynd, Pontypridd, Pritchard ar ergyd! Wel, mae'n gol! Owen Pritchard, y cyfan yn dechrau. Diolch i Ben Amon ar sodliad. A mae'r ergyd wedi twyllo pawb. Mae gen digon amser i just dragio, ar ei droi chwyth. Mae'n mynd am y postyn bella, neu reid y llygad fod o'n mynd am y postyn bella wedyn, just yn ei chwipio i'r postyn cyntaf. Ond ble Mona'n glanio, mae'n bas dda. Rheoli'n hyfryd hefyd. Ergyd nerthol gan Downs. Arbediad pwysig gan Ratcliffe. Bae Colwyn yn deffro yn sydyn. Macready dros y bel. Y cyrff yn glwstwr yn y canol, a Ratcliffe yn dyrnu. Cwsyn ar ergyd. O, tar o bar. Gwych gan Cwsyn. Oedd hi'n edrych bod hi'n mynd dros y bar ond yn sydyn. Sylweddoli pa mor agos oedd hi. Oedd y spin, dwi'n fel, oedd wedi reid ar y bel. Y dipio i lawr dros y golwr a'r bwrpas, a'n lwcus. Cara Dogan sy'n ceisio gwneud gwaniaeth, mae'n hyfryd. At Fawn i Pontypridd, arbediad campus gan Smith. Yn sicrhau mai dwy ddim yw i, a dim yn wath na hynny, symudiad slick fyna gan Ponty. Fe di ddim yn y draws y golwr? Na, mae'n cael ei gael lawr gan Downs, ond mae Smith yn y gol. Dyna ei andros o arbediad da yn y postyn cyntaf yna. Preston Davies, mae fe'n cadw ddi. Ar dir y byw, ac ar y postyn pella, mae'n glanio yn y gol, mae'n ben nawr. Margetson sydd wedi taro. Mae'n 2 i ddim i Pontypridd. A'r 2 gol yn sicrhau treffwynt mawr i'r tîm o'r de. Croesiad i mewn i'r postyn pella. Mae Marcus yn di mynd am ser i'r rediad. Mae'r peniad yn un da. Mae'n peniad ôl lle mae'n dod o. Perffaith o peniad. Peldroed gwych gan Pontypridd. Oce, maen nhw ar ben i gêm rwan. 2 gol i ddim ar y blaen. Croesiad da, Colgeidwad ddim yn argyhoeddi problemau. Ble mae'n glanio! Galeg wedi taro ar y cae i mewn i'r gol. 140 o goliau i Pontypridd nawr. Mae'n stori dylwyth teg. Mae wedi bod allan am gyfnod mor hir gyda anaf. Y tymor o'n nhw'n sicrhau dyrchafiad i Uwchgyngor Cymru JD. Fe darodd yr anaf. Mae fe nôl, mae fe di sgorio. Mae hynna'n meddwl y byd iddo fo. Mae'r Gwyn yn gweud y cyfan, ennill o 4 gol i ddim, jyst pa mor hapus i chi, gyda'r canlyniad ond hefyd gyda'r perfformiad. Ia, oedd hi'n gêm bwysig i ni giro heddiw. O'na, sy'n mynd ei pressure, blaw 3 pwynt heddiw, sydd o masif i ni. Da ni wedi cochi nhw yn yr 3, ac hefyd da ni sgorio gols. A mae'n neis, da ni ddim yn ildio gols. Sgorio 4 gol. 4 chwaraewr gwahanol yn sgorio hefyd. Pa mor bles dwi ti gyda hwnna? Yndi, dwi wedi dweud o dechrau, dim yr 1 o'r 10 o chwaraewyr sydd gennym ni, 18 o chwaraewyr, a maent o bwysig ydy'r sgwad. Gennym ni, mae'n ni gyd efo'n gilydd, ac i fi mae'n danos, gennym ni batrwm sydd yn gweithio, a dwi'n gobeithio fydden ni'n symud ymlaen wsos nesaf i Pen-y-bont. Yeah, it's hard to take in at this moment. I think every goal was calamitous. Schoolboy defending, it's, I'll have to look at them back, but I think everyone, they haven't even had to work for it. It's been mistakes, and you learn that when you're 10, 12 years of age.
Yeah, I'm hurting, but you know, today's not going to define us. You know, we've got another 7 games left to get ourselves out of where we are. But today, yeah, it's a bad day. I guess, how much of a big deal is that result and that win for you guys? Yeah, big. Obviously, we had the points deduction before Christmas. That took us down to bottom, and we were like 7 points off safety. So with that win today, that's the first time we've been outside the relegation zone. So mentally, it's nice just to be outside there, but we've still got 6 games to go to make sure we don't end up in there. So more work to be done. That's a really good point, actually. Psychologically, what can this win do for you? Yeah, massively. You know, we've beaten the team who's going to be competing with to stay up. So beating them once, we've beaten them again just before Christmas away at their place. So that gives us, you know, the psychological edge, I suppose. But it doesn't really mean anything going into games because anything can happen. But we've got Penabont away now next week, which is another tough game. And then Aberystwyth, who the other team who is right next to us. So 2 big games coming up.